Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja bicíbbar, 14 tarík March 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Dec sára banai raikké dé Ruáingar mosálaré hál goríbolla dec bidecí modot sar UN e. ASEAN parliamentarianor dhái uggúa Mongdo zai hálot saásita goijjé Ruáinga ókkolor. Kemor Ruáinga ókkololla fadde thiañr bútottu sirif 25 bák thiañ Ruáinga ókkolor uore hóros gorédde bóli hoiyé ministare. 17 taríkor bútore Aung Sangor murti lamai noféledde óile báñgi felaibár húciyari hórkoti ókkolor. Bidecór hóboror surhí. Somaliyar market ekkánot bom fúçai mari félaiyé homot añctho zon manúic. Hóboror húlasa. Duniyair kessú takotwar dec adde komiuniti ókkole zulúm gorí hom abadi ókkolóre dec sára banaiyé dé miliyon miliyon maincór bútore Folostini adde Ruáinga ókkol dui nomborot asé bóli UN or hom abadi loi taallukat goré dé zimmadare gelda hailla Jenibat óiye dé UN Human Rights Councilor mitinot hoiyé. Hókumote decór takot estemal gorí hom abadi koum ókkolóre dec sára banai raikké dé mosála híinoré hál goríbolla UN e dec bidecí somaj ókkolór modotor aros goijjé. UN or hom abadi manúic loi taallukat goré dé dipartmentor zimmadar Mistar Frenene Ruáinga ókkolór dec sárar mosála hál goríbar hotá tulí baade UN ot asé dé Bormar hámicar nomaindaye Bormar dec sára boinné dé manúic híinottú decóitta bonibar Bormar kanun asé bóli hoi juab diyé. Bormar hókumote duniyaire daháibolla kanun banai raikké dé híine Ruáinga ókkolóre furafuri decóittar hók node dé híanolla Ruáinga ókkole kanun híin nomani inkar gorát asé. UN or hom abadi dipartmentor zimmadare gelda hailla UN Human Rights Councilor 40 baror mitinot riport pec goijjé dé híbat hás gorí duniyair kuna kuna hom abadi ókkolóre dec sára banai raikké dé mosála híinoré hál gorí hom abadi ókkolór hókkoré sólibolla zur diyé. Duniyait dec sára banai raikké dé maincór bútore ek nomborot Folostini ókkol baade dui nomborot Ruáinga ókkol foijjé bóliyó híbaye riportot hoiyé. 2017ot Bormar militari ókkole Arkanor Ruáinga ókkolóre jenosaid gorí badolóti Bormar hókumote dec bidecí mahér ókkolóre Arkanot zaito nodi sirif Bormar hókumote biccác gorí fare dé héndilla dhái ókkolóre Arkanot loi zai duniyaire dahá. Arkanot hákikotot ki óiye dé híinoré tahakik goríbolla dec bidece takot di banai diyé dé dhái ókkolóre foijjonto Bormar hókumote Arkanot góilto nodi sirif tará biccác gorí fare dé héndilla kessú dhái ókkolóre Arkanot defeçá. Yar bútore ASEAN parliamentarianor fañs zoinna dhái uggúa Mongdo zai Ruáinga ókkol loi dola ói elakar hálot ókkol tahakik goijjé bóli hoiyé. Gelde 9 taríkot ASEAN parliamentarian dhái uggúa Mongdor Nolboinna loi uddúa oinno dhákor fara ókkolot zai Ruáinga ókkol loi dola ói tarár lorasora, hána fina loi uddúa oinno muckilat ókkolor hotá ókkol fusár goijjé bóli Mongdottu RT hóborot hoiyé. Farattú romura Ruáinga ókkol asé dé hítarattú hár ek dóronor muckilator mukabela gorá foredde híinor babote yó ASEAN parliamentarian dháiyore buzáiye. 2017or age Ruáinga ókkole túramura lorasora gorí ham hóros gorí hái faillé yó, 2017or baade hókumote Ruáinga ókkolor lorasora bon gorí félaiyé dé híanolla ham hóros gorí solti foijjonto muckil ói giyé bóli hoiyé. Ruáinga ókkolore ham hóros goittó nodedde híanolla ICRC torfóttu túramura modot dede híin loi honó dhoilla sola foredde bóli yó hoiyé. ASEAN parliamentarian dhái híbare hókumotor zimmadar ókkole rahábari gorí Mongdor Nolboinna Nuafara loi zai Ruáinga ókkol loi dola ói dé ottót Ruáinga ókkolor tuarik loi uddúa decóitta bonar mamela ókkolor uore mocora goijjé bóli yó hoiyé. Arek dhákottú gelde 10 taríkor din házinna Rasidong uttore asé dé Upokong farar BGB r gáñçittú 20 zon lóti BGB ókkole femili loiyódde Busidongor Yongsongor BGB r gáñçit zaibar cót Ruáingar bot ekkán loi hál faraiyé dé híanoré 30 zon lóti Mog átiyar doijjé dé dhái ókkole hámela gorí botthán báñgi di felaiyé bóli Rasidongottú hoiyé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé 13 lak foijjonto Ruáingga ókkolore hána loiyódde oinno modot ókkol goríbolla duniyaye dan gorédde híçe bútottu sirif 25 bák dan Ruáingga ókkolor uore hóros gorédde bóli eggelda háilla Bangladecór ministar ekzone hoiyé. Koksbazar elakat asé dé Ruáingar kemp ókkolot dec-bideci NGO ókkole ham gorédde héçe bútore sirif eggelde 6 macót 150 kuthi thiañ hótelor bil diyé ar 8 kuthi thiañ flatar de gór ókkol kereya goijjé bóli gelda háilla Bangladecór Liberation War Affairs Minister AKM Muzammel Hoke hoiyé. Gelda háilla Bangladecór Home Ministry Cabinet Committee r mitin uggwát Muzammel Hoke kemot ham gorédde dec-bideci NGO ókkolor hórkotore perecanir sáte zahér goijjé. Duk fadde maincólla dec-bidecóttu modot aiyédde híinore dec-bideci NGO ókkole golot estemal gorédde híanolla kemot hoówa NGO ókkole hon nozoriya loi ham gorédde híinor lis uggwá ministrit gosái dibolla yó fulis loiyódde oinno dipartmenore hókum goijjé. Fura decót Bormar militari adde koumi átiyar doijjé dé dhái ókkolor mazé larái solédde híin hótom goríbolla hókumote diyan no di gelde bosór Keya stetor razdánot Ong Sengor cúnali murti uggwá tuillé dé híbare báñgi felaibólla Keya stetor maincé hórtal gorí hókumotore dabi goijjé. Jeneral Ong Sengor murti báñgi felaibar babote hórtal goijjé dé híanor zoriya hókumote Keya stetor bout zon hórkoti ókkolore gereftar goijjé dé yó asé. Jeneral Ong Sengor murti híbare aiyédde 17 taríkor bútore báñgi felaibólla Keya stetor hórkoti ókkole stet hókumotor héçe siñçi leki aros goijjé. Zodi báñgi no feladde óile tará nize kúde báñgi felaibó hoi húciyari yó diyé. Fura decót larái bon gorí cánti aníbolla ham gorédde thaimot Bormar noó de stetot Jeneral Ong Sengor murti buwá garaiyé dé híane beggúnor dilot duk diyé bóli hoiyé, ziyánolla mamela furaibar age hókumotore murti híba lamai felaibólla aros goijjé dé bóli hórkoti ókkolor siñçit leikké. Jeneral Ong Sengor murti híbar zoriya añára Kereni ókkolor furana tuarikore hótom goittó nodiyúm, ziyánolla añára Ong Sengor murti híba lamai felaibólla aros gorát roiyé dé bóli yó hoiyé. Jeneral Ong Sengor murti híba lamai felaibar babote Keya stetor hórkoti ókkole Keya stetor cif ministaror hañsé siñçi leikké, lekin aijjó siñçi híanor honó juab no de bóli yó Keya stetor hórkoti ekzone riportar ókkolore hoiyé. Bidecór hóbor. Afrika mullukor doin fosim Somaliyar market ekkánot bom fúçai homot ancto zon manúic mari félaiyé bóli Somaliyar hókumotor torfóttu hoiyé. Am maincé besakina goré dé bazarot bom fúçai ancto zon foijjonto manúic mari félaiyé dé híin baade yó aró 40 zon foijjonto maincóre gail goijjé bóli elakar zimmadare riportarore hoiyé. Hámla híbare hontará goijjé dé hían aijjó honíkkaye zimmadari kobul nogoillé yó elakai híanot hórkot gorédde Somaliyar áñtiyar dóijje dé dhái Al-Shabab fisali tágit fare bóli hókumote antas gorér. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Dec sára banai raikké dé Ruáingar mosálaré hál goríbolla dec bideci modot sar UN e. ASEAN parliamentarianor dhái uggúa Mongdo zai hálot saásita goijjé Ruáinga ókkolor. Kemor Ruáinga ókkololla fadde thiañr bútottu sirif 25 bák thiañ Ruáinga ókkolor uore hóros gorédde bóli hoiyé ministare. 17 taríkor bútore Ong Sengor murti lamai noféledde óile báñgi félaibar húciyari hórkoti ókkolor. Somaliyar market ekkánot bom fúçai mari félaiyé homot ancto zon manúic. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.